Mele wo tre le blema kɔnu me. Ok. Mi zãna tsi kple agba yibɔ. Etsi kple agba yibɔ abe aleke? Ɛhɛn. Ye mi kɔ tua bletsa. Ok. Ɛɛ fifia eva wɔ abe wò ɖeka ko nye ɖeviwo ƒe dada kple woƒe tatɛ. Nu ka ta wòanye nenema? Nyɔnɔdzo ema hã maxɔ ɖevi pɛtɛ anya. Be woato blema ʋe me. Ke alie menye nyɔnu gake ti ɖeviawo le gbɔ fia ƒe nene ke. Eƒe ne ke. Ɛ aleke nɔnɔme ka me wole hafi nèxɔ alo woƒe dada dzo le woƒe gbɔ? Ko wole vi wote naneke wɔ go. Ok. Woada ame fia na ko ta le ma fie nya la me siwo hem ma fie. Eta woƒe dada dzo fia be eƒe nene ke. Woƒe dada dzo fia de ƒe ame atɔ̃. Ede ƒe ame atɔ̃. Ko aleke nèkɔ dze agbagba ʋu ye ti hewɔ ʋu eƒe ame atɔ̃ menye ƒe vi o ʋu va ɖo nɔnɔme yiwo le fie gake abɔ meku o alo alɔ meku o gale dzi le wo hem. Ne meli o hã mebia agba nɔ wo dui me. Mekɔ le nye me. Ok. Ke ŋutɔ dɔ aɖe le asiwò nɔ wɔm fia? Fifia megadɔ aɖeke o. Nu ka ta eyi pension alo? Oho, meyi pension. Ok, ke nu ka ta megadɔ aɖeke wɔm o? Nya nye ŋutɔ nya meva xɔ me. Ok. Ale meda agble awɔ medicine dɔ kple tɔwoe. Ok. Ta eti de wo suku hã alo wole suku yim o? Wo suku yim paa. Wole suku yim. Wobe nuɖuɖu kple nu sia nu. Ok. Eye bia mele because ebe me dɔ aɖeke hã wɔm o. Ke aleke? Meŋlɔna loto. Meɖui hã. Ok. Eɖuna loto nye loto ŋutɔ alo elolona alo yes. Melu ne made gãe. Ne mege wòe ke ɖeviwo tsi dɔ nu. Ta me manage na. Abe nene. Eɖuna abe nene ene. Ɖo mete ɖuna 1 million, 2 million. 1 million, 100 Ghana cedis alo 200 cedis. Ko ne ɖui nenema. Ah, ok. Ko ne ɖui nenema ɖe ŋkeke nene ne ze ne. Menya kɔ ƒle nuɖu kɔ la nɔ kɔa. Ne be ya ga vɔ ko mawo ta kɔa ɖeka va ko. Ok. Ok. Ke fifi le ne wònye be ame ɖe be o alie nèle fu kpem. Wò ɖeka nye ŋutsu ganye nyɔnu le ɖeviwo hem. Edi be yeaxɔ ɖeviwo ne woava nɔ ye gbɔ ne yeakpe ɖe ŋuwò le akpa ma godzi hã ɖe. Me mawo ƒe nya ma ke nyo. Ta ŋutɔ ele ready fia be ne ame ɖe va be o ale ɖeviwo le gbɔwò le ge menye fu kpe efuvi nye kpe nèle o medɔ aɖeke hã wɔm o ye ebe o yeado alɔ wò eka ɖe edzi be yeatia ɖe asi le wo ŋua. Megblɔ ge be o ale yi kpe fu le wo ŋu ʋu nye wo woƒe dada meva li o gblẽ yewo ɖe anyi gblẽ ɖeviwo ɖe ye dzi eti tɔ ɖe nu lé wo ɖe asi ʋu va de asi ɖe fifia ya wɔ nu eka ɖe edzi. Ale woahe woato nya nye alɔ dzi ye ko dze ŋunye. Woahe woato alɔ dzi abe aleke? Kple ale mekɔ nye wo megafifi o ana nuɖuɖu. Ok. Mɔgaya fia ɖeke o. Mɔgadze ko woabu ame. Ok. Eta ame ɖe hã ta wɔ nu ma ya la. Ok. Mi kple wo wosusu anye ɖeka. Ok. Miakɔ anye ɖeka akpɔ ŋgɔ yi. Ta ale wole vi ŋutɔ nɔ nu ɖa na wo alo ɖeviawo tɔ ɖana nu? O nye ŋutɔ ame ɖe fi meva ti si wo le nuɖaɖa me. Meva fio nuɖaɖa. Eva fio nuɖaɖa ko ale akɔ ɖa nu kple aku tsi alo etsi le mio si le afiɛ ma? Etsi mele mio si o. Ta ŋutɔ ye va dzena alo ɖeviawoe? Ŋutɔ va dzena tsi alo ɖeviawo va dzena? Nye ŋutɔ dze 60,000. Ŋutɔ na drɔ agba le ta ava ku tsi ava kɔ trɔ ɖe Nye ŋutɔ ame me du ɖe pa ŋu du ɖe pa. Ok. Mele wo ti tsi. Ko ke fifi le woƒe dada eva be yeakpɔ wo ɖa alo me menya gã ne wole hã o. Ke le ko ƒu kabe Easter. Ebe Easter eyɔ wò alo egblɔe na ame aɖe be Easter ye gbɔna? Eviwo gblɔe ne. Egblɔe ne ɖeviwo. Ɖeviwo ɖe nɔmba mele wo si o ɖe. Wonye wo nɔmba ta wonɔ nu ƒom na wo nɔewo na. Wonye wo nɔmba aleke? Woŋlɔe da ɖe anyi va xɔ na amewo nɔmba. Ame phone kɔ yɔna alo. Ele tame na wo ta abe phone ene. Ok. Ke gã no kpɔna phone le kafi yɔna woƒe dada. Woya ame bubu ava yi. Ok. Kɔ amewo hã lɔ̃na. Ewo alo. Ko ne wova yɔ nenema ko ewo vi tate ganye vi dada wa esena aleke nègblɔna? Ele gbɔ. Ele gbɔ, ele gbɔ aleke? Ne wosia dzre dzɔ le mio dome kafi wova dzo le gbɔ gblẽ ɖeviwo le dziwò alo ye ŋutɔ ko fɔ gbe ɖeka ko be. Dɔ yi mele ye wonɔ godo zã. Enɔ godome aleke? Ne be godoma. Ame sia ame ate atso ado, edo go aleke? Ah, enɔ ŋutsu gbɔ yi. Eva lé ekpɔe. Meli kwesi kwesi. Kwesi na mi. Mr. Zagatu. Eva kpɔe. Le Ghana, alẽzikpui alo hlẽvi alo dabala jɔnshi Oh. alo suwagaƒe alo dabala Ghana godzi. Meva kpɔe le Mr. Kudo Agbovi ƒe me. Ok. Wo ekpɔe noko ne kpɔe le aƒea me be ewɔ tsa va gama alo ekpɔe be le nane wɔm. Eh, nye ta kpɔe nema ɖe. Abe zã ga eve menɔ patro ʋu yi. Va fi hafi wodo go. Ko mekpɔ be edo go tso ŋutsuwo xɔ. Ebe ebe egblɔ nya ɖe va yi kpɔ be ye ŋutɔ hã chief security nkanka hi. Ah. Eh, chief security ɖe Ghana nye ne wɔ security dɔ la le nkata na ne kpã. Ah. Eh, efia be le security side a, menɔ judicial service. Judicial service again. Court. Court. Okay. Eh, ke menɔ gama. Menɔ under training. Nye ŋutɔ ame scout master troop 96. Ke menye alo patrona. Ke nu megblɔ be ame ɖe te ŋu train ma security la, se lae. Ta me bi ɖe nu sia nu me. Ta ne ale yi ke nɔ le kɔa, mele ge. Ne se mele ge paa. Eke le gama godzia, wo ŋutɔ va ɖe asi le ŋu alo ŋutɔ ko be ya axɔ dzidzɔ ɖe eme alo gbɔ ɖe eme? Oho, wo transfer be ma yi ta ko alo tema. Ta ɖe viwo ta me be mete yi. Abe ɖe meɖe asi le Wo ɖeviwo. transfer ɖe menye government ye le fe he ne mia. Eye. Me government ye le xɔ na ge mia. Eye. Eke ŋka ta ebo transfer ta ɖeviwo ate azɔ kpli wo ɖe. Eh, Alo nua accommodation, xɔ ɖeke meli, wo ma di xɔ meli. Wobe ŋutɔ na di xɔ. Eye. Eh, ke nɔ dɔ kpli wo le gama, Ghana ɖeviwo nɔ afi. Eh, ke wonɔ dɔ kpli woe. Gbãtɔ ye dia night ɖeviwo la bɔ akeke wova wò dɔ Wo nɔ Ghana ƒu. godzi ɖeviwo nɔ. Wonɔ gbɔnye la abɔ me. Abɔ me le Eh, ege la. Eho le ege. Dabadzɔ Okay. dzi xɔ le. Eh, ba judicial service, ge Ah, nɔ wo dɔ ye le. long process ma. Oh, okay. Ke fi ma va ge 206 a. 206. Eh, Okay. Ni ma dze dɔ gɔme le ge ta ɖeviwo nɔ gbɔnye. Eva dze dɔ gɔme le ge le judicial service la alo Oh, teƒe bubu, eh, company eh, bubu. Company ke. Company ka ma? Gbã UT. Ah, Oh, UT. gbã nka, oh, eh, Manet police station, contractor. Exɔ nye. Hafi ale va xɔ nye hafi UT va xɔ nye. Okay, Manet, UT, Allied. Ko eva Before to UT. katã, wɔ dɔ kple wo katã. Oh, le teƒe ɖeka. Ko ye ne va ƒã alo ŋutɔ va ɖe asi le ŋu. Ah. Transfer na. Ke fifi le ge ne le fi le ne ame ɖe be yeagaxɔ ne nànye security ne ŋusẽ gale fia ate awɔe alo Oh, ale kɔ. alo susu mele gama be Oh, yeagawɔ oh, security ŋusẽ li dɔ. paa. Alo susu megale gama be Oh, yeagawɔ. ŋusẽ li paa. Ale mete ŋu patron nɔ kɔa. Ŋusẽ li paa. Eye ne gagblɔ agble dede ƒe nya ɖe hã. Gama godzi efia be edena agble fie. Oh, medi agble. Alo azɔ hafi ne bi age ɖe agble dede Oh, me. medi agble. Edi agble. Wonya agble ka? Medi agble kple bli, kple ayi, kple able. Nye meɖo ʋã anyigba tɔ ame nye anyigba la si nye zã. Ne nye ame ɖe ne hiã be yeaɖe agble dzi faa. Ke ɖe dzra ma, ne ɖe dzra ma, ne ma hi, nye ŋutɔ ma hi ne ɖa be ma, eɖe dzra ma. Eh, ne ame ɖe be yeaƒlea. Alo medzra mo, Oh, na, ɖoko le. oh, oh, madzrae. Ne ame ɖe be yeaƒlea, míwo nɔvi nɔviwo míaƒo ƒu. Atsɔ ɖe na míwo wòatu kplɔ dzi avie le eme. Ke mía mi gakpɔna ne agawɔ ɖe ada nye abe dzapari ene. Eh, abe ɖeviwo kura viwo, ale wokɔ le ŋu mele bɔbɔe o. Ko ye menɔ bebie, aleke nekɔ dze agbagba nenema gbegbe. Ena menya hã va yi hafi míanɔ zi me le dzia be ɖevitɔ kura nuku le vi kura, nuku le sue kura. Amewo katã nuku le suesue. Ʋuu mawu amenuveve, mawu amenuveve, mawu amenuveve, mawu amenuveve. Ko viwo hehe enɔ bɔbɔe nenema. Enɔ bɔbɔea? Ŋka ta na mele bɔbɔe? Ne be mele bɔbɔe ŋka ta? Eme ŋutɔ kpa yi ke xɔ dzo ɖa. Yi ke xɔ dzo aleke? Ŋutia ɖu va xɔ asi. Ake godogodo ye, ame me si ye dɔ me. Tama dzi agbana agbana hã me due. Vɔ amewo hã dze agba kpɔ na nye nublani. Me bie ko tsɔe nu. Nya nu me kpɔ via ɖe ko me kɔ yi nɔ. Kpɔ via ɖe ko me kɔ yi nɔ. Nu me gabia ko na. Kple susu be ɖeviwo nɔ nɔ agbe didi, anya nu, ade suku. Gake hã abe alewo wozãna gbe bɔbɔe kple gbe nie. Le gama godzi hã, egbe kawo nèkɔ le wo kplɔm? Nu wɔ nu mɔnyɔ yi ka me do li lɔ di. Gake egbɔna be lilia dodo hã ana wòatrɔa? Mekpɔ nu ma egbe yi ke wokɔ akɔ he via. Dzikuiwo. Dzikua ɖeviwo ke wole mo naneke nyam o. Eƒe ta le be na ame ŋutɔ ame tsitsi nènye menye nyi gblɔgblɔ. Ale nakɔ akɔ gbe bɔbɔ akɔ akɔ kplɔ wo. Ye ma megblɔ ta fi le le klalo be ne ame ɖe be yeaxɔ ɖe le ye ŋu hã ate ate ɖe asi le wo ŋu alo because medi manya gama ne ame ɖe le míwo kpɔma ale ŋutsu ye le fu kpem mele bɔbɔe o ɖevi woame etɔ̃ ta eviwo katã ame nene nèdzi? Woame etɔ̃ ko nèdzia? Woame ade. Woame ade. Wo katã nye vi eɖewo nye vi tsitsia because woame etɔ̃ ye. Woame etɔ̃ nye vi woame etɔ̃ ye le ame. Evi tsitsi abe ƒe nene godzi. Tsitsitɔ xɔ ƒe nene. Ame tsitsitɔ 24. 24. Okay. Ta ɖevitɔ kura xɔ. Efia ɖevitɔ kura 5 years. 5 years. Efia medzi vi hã kaba o ɖe. Oho. Ele be azɔ hafi nànɔ tɔgbuiwo xɔm gake medzi nu ka ta na medzi vi hã kaba o? Ya wɔ ya ɖu asusɔ ta yo. Gake wobe Mawu kpɔna ame dzi ɖe menye amegbetɔe kpɔna ame dzi o. Mana me kɔ ɖokuinye ku le bambi ne wòglo. Me ko ma ɖua ne ŋu ke kɔa Mawu nam be ma ɖu. Akpe hã. Akpe be mi le ɖeka wɔm kple mi le Ʋenyigba TV dzi. Ta Mr. Dagadu ƒe ŋkɔ ye ma miese. Mele bɔbɔe o. Evi ɖeka ɖeka woame etɔ̃ ye le edzi le afi ya. Eke le gbɔ le gie tsitsitɔ ƒe nene le si. 11 years. 11 years evelia hã. 8 years. 8 years kafi 5 years. Ta kpeɖeŋu ɖe sia ɖe ke miate awɔ midze agba ne miakpe ɖe ŋu. Mele bɔbɔe o. Mele bɔbɔe o. Etrɔ zu ŋutsu ganye nyɔnu le ɖeviwo hem. Elabe woƒe dada va dzo le woƒe gbɔ ko ɖeviwo katã va tsi edzi. Mele dɔ aɖeke wɔm ale o gake Mawu ƒe amenuvevea ele wo hem. Ta akpe be miele ɖeka wɔm kple mi le Eʋenyigba TV dzi. Ŋkɔnye nye Christian Adiago alo Civis mekpea mi akpe.